Турга жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаладағы құбыр алмастыру жұмыстарын маусым айында бастап кеткен болатын. 6 айға жоқ уақыт ішінде олар 8 шақырым газ құбырын алмастырып үлгерді. Қазір Абай даңғылы мен облыстық әкімдік ғимараты маңындағы жұмыстар жалғасуда. Маусым айында газ құбырын алмастыру жұмыстары Сейітов көшесіне басталған еді. Тургенев көшесінен бойлай тартылған газ құбырын алмастыру жұмыстары Абай даңғылына дейін жетті. Қазіргі таңда өмірсіз көріп отқандай газ құбырларын құру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл деген біз жұмыстың аяқталу кезеңіне келдік. Қазіргі таңда жалпы санағанда 8 шақырымдай бізде газ құбыры алмастырылды. Бұл газ құбырының диаметрі 630-дық. Жұмыстағы Ебес сұрағы үйден басталып, Макаренко Рысқұлов көшелерінің қиылысында тәмамдалды. Жұмысшылардың екінші тобы бұл кезде Макаренко Рысқұлов көшелерінен Ағайынды Жұбановтар көшесіне дейінгі аралықтағы газ құбырларын алмастырып жатты. Ескі құбырлардың пайдалану мерзімі 30 жылдан асып кетіпті. Жаңа пластикалық құбырлардың диаметрі 630 мм. Рошан Зейсенбаева, Влад Рогушев, Тәулік.